Pinijami po ni Phai Koraphiar ni Dipurong Supialong kedo Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall along Karbi Language Teachers Association at Tumpen Paterpi Ponsi Surihini ra ingkoi ra ke thoma sengkana baha Trok siang deng ningkan segmai pi mesen pen ke paman pon Adapor Phai ke bapor pen KLTA song alama tiripia mai phu Dhonsing be pensi ingthor ponlo Lasopi por Phai Kresia por aluhi sarpo man pen kachetong dun Karbeng Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan aliralon pen kangthum karni asai deng pon Bangsopi rada mai pialong KLTA tiripia mai phu Dhonsing be pen mai chari ponsi chunbang birsing teron pen mai ke phalam thila pen aluhi ke pachinia por en ponlo Mailong aluhi sarpoman pen Karbeng Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Hapang jang aluhi aman pen MP Horen Singh Be MLA Bidya Singh Engleng MLA Dor Singh Ronghang man peng aluhi pen Karbeng Autonomous Council EM MAC la pen Board Chairman kedo anatum chetong dun si Mayalong RDP dun Mailong Karbeng Autonomous Council CEM Ronghang pen lam theke jai pon ke KLTA song pen kachuning rialo along ki jongpon KLT la pen KMT thanbang atuma phan council sector pen regularization mate kithir thep aworeng nang pinangji pu ke jongpon ateng prabjin pen pichun ponpo la pen bainong dame prabjin pen pe bat ponpo la pen thanbang atuma phan sai hem pen chenglok loke charli mumara atuma phan kangnia dim bench desk la pen kaching thang ape rima da uniform prabjin pen pipon po busi CM pen lamchak chipipon Asalnya pi bat pen chenglok apen je alang tu association TVP kikim dia pan building yang lagi ai tamen apen je alang le tu ya lingkan name kan trokya pan naman ke alang itu gorenga warsa ke claim aso warsa ke so nak iponangi so hai tapi itu Karbeng Autonomous Council betul pun lapen ke ni pipon pun pusing claim pipon lapen ke alang itu mohon parlimen ki bici apa jate Karbi Language Teachers atau mohon lapen Karbi Medium Teachers han bang tu name non la men ki so men ki appointment teachers tu so ting pen name salary ka pipi dia apa Halapu KLTA tirika mamai mai pudhon sing be pen kaning jepon ke bangso KLTA ningkan seg amai long aluhi sarpoman pen Karbeng Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachup hapon ateng kachadong dun thek apot akiro pipajer pon lapen kachuning ria lolong ke jong duna son an pichun pon vek popu ning thelo pusi ningje Kating pen Karbeng Autonomous Council CEM sa Dr. Tuliram Sarpan kachup kating medang likewang pot apan sini kan kadoi Karbi Language di lo thanbang bang ki laban central ko bining kadu sami allohi man pe MP penang lo MLA penang kadu we thamang nami ni tuma phangsi bangke alang tum kurban tu pajir choro bonlo ni tin sami ase ni asamo la pensu itu ni tum kemang aso nanda me isi siban me chun mo mamo selonda ki chun bang se donta ning the par piglo pende chun we gi bang se ning thele lo bangke News report Longsodarengti Karbeng Long Life